Vawlei mi hna kan teinak hi Jesuh Khrih a si timi hla kan sakpiaktu sui cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan hmuh kan phak bal lomi thlathar ni ceu dawh te kan hrawmh ṭhan tu kan Pathian hmasa bik a min thang ṭha ko seh. Bawipa nih kan umpi, Bawipa nih zeitik hmanh ah kan kaltak bal hna lai lo a ti i nihin ni zongah kan sin te kan umpi zungzal caah kan Pathian min thang ṭha ko seh. Pathian bia lei ah kan kal colh hna lai. Kan caan a rauh lonak ding ah nihin hi Hebrew dal 13 caang sarih in caang riatnak te kha nihin ah tawi tein kan zohṭi ṭhan hna lai. Kan dih dengmang hmai thla chungah hika kan biakinn te kan i pumh chungah hin vun lim khawh kan i zuam lai i nihin hi Hebrew 13 pasarih in pariatnak te kha nihin ah thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Bible kan i ken cio si ahcun caang sarih caang riatnak te kha hmunkhat te rel ṭi hna usih. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le a zungzal in amah ning a si ko. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Hebrew cakuat ṭialtu nih thazaang a hei pek ṭhanmi hna a si. Zeitindah a bia a vun thawk ti si ahcun hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u a ti. America ram ahcun America ram i hruaitu hmasa hna cu tahchunhnak ah George Washington te hna, Abraham Lincoln te hna khin seh. American pawl nih an upat taktak hna zeiti hmanh in philh awk an ṭha lo. Cu bantukin kan peng cio zongah khin vun tuak hmanh u. An zei ka ti lai, upat awk a tlakmi hruaitu hmasa tete tampi nan ngeih hna. Khuami zong in kan rak ngeih hna. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan chimhmi cu vawlei lei i aan hruaitu hna, aan ṭhihruaitu hna, uktu lei an ṭhihruaitu hna a ti lo. Pathian bia aan chimtu hmasa te. Pathian bia aan chimtu nan hruaitu hmasa hna ka philh hna hlah u. Ati kan Pathian min thang ṭha ko seh. Hebrew caṭialtu nih hin nan pawng nan kam ah hin hrawkhraltu zumlotu hna duh paoh in khua a sami Pathian a ngei lomi an nunnak zeiti paoh in an um zongah an zei a poi lomi hna lakah nan um caah nanmah Pathian bia aan chimtu hmasa hna i an in chimhmi bia Pathian bia kha maw philh lai u cih te. Cucaah hin kan US ram hika kan umnak hmun zongah hin kan pawng kan kam hi zoh hmanh u. Zeidah kan herh bikmi si? Pathian bia chung kan um lawnglawng kan him hi. Pathian bia lawnglawng hin himnak um, nunnak um, damnak um, ṭhawnnak um, intuar khawhnak um. Zei paoh te hi vawlei cung kan nun chungah a kan cawnpiaktu kan nun lam hruaitu ṭha bik cu Pathian bia si zungzal. Cu Pathian bia chungah cun maw um loin a lenglei mi hna sining ah va kal sual lai u ti hi biatak tein thazaang a hei pek ṭhanmi hna a si. Zumtu cu Pathian bia hi voikhat kan theih a za lo. Atu le tu thazaang i pek a hau. Pathian bia chungah atu le tu caan pek kan hau. Cu lo ahcun kan ralpa Satan nih hin a zungzal tein hrawh kan a kan timi kan pawng te a kan hngah zungzal cu. Atu ah hin Pathian mi hman taktak Benny Hinn timi kha nan hmuh tawn lai. Thawngṭha chim Benny Hinn maw? Bia an hal cu. Bawipa nih hi tluk in aan hman si kaw, a si ahcun ṭha tein kan chim tuah an ti. Na thinlung chungah hin Pathian duh lomi sualnak ṭhat lonak hi na ruat bal maw an ti. Lungthiang tein a phitmi hna cu ka thinlung chungah hin vawlei in a ṭha lomi thil hi a khat a ti. Sualnak ka ruat bal lo ti lo faw. Nifate Pathian nih amah Pathian caah rian a ṭuan bakmi si sualnak in a khat ti. Sihmanhsehlaw kha ka ruahmi sualnak kha a tuah caan ka ngei lo ti. Zeicahtiah Pathian bia ka rel peng, thawngṭha ka chim peng, Pathian ka thangṭhat peng, thla ka cam, Pathian a hawikomhnak kan ngeih zungzal caah sualnak tuah ding caah hin caan ka ngei lo ti. Oh, cucu. Cucu pei zumtu nunnak si cu. Kan sual lai lo, sualnak hi minung kan si cu, vanmi kan si lo. Zei ka ti lai, vancung ah kan um rih lo, vawlei kan si caah sualnak chungah a ummi kan si caah kan thinlung ah hin taksan kan nun rih caah a phunphun kan ruat ko lai. Sihmanhsehlaw a biapimi cu Pathian bia chung um a si. Pathian bia in ṭhan, Pathian bia in tu le tu thazaang i pek, Pathian i hawikomhnak kan ngeih ahcun biakinn na kal lio ah hin biakinn chungah hin sual tuahnak caan na ngei maw? Kan ngei maw? Lai lei ah kuak a zumi hmanh pei an kuak tlawmpal an hei chiah ta i biakinn chungah cun kuak lo tein an ṭhut khawh cu. Zu dingmi zong cu pei biakinn chungah hodah zu ah zu palang ah put a dingmi um zeitluk in zu tama ah a suai tuk ko mi hmanh khi biakinn chungah zu a ding lai lo cu. Cucaah kan caan hmanmi kha zei zawn ah dah kan hman? Zeitluk in misual kan si zongah hin kha kan sualnak kha zeitindah a remh khawhmi cun Pathian rian a remh khawhmi. Cucaah cun Hebru cakiat cakuat ṭialtu nih hin kha zumtu tharnak kha nan pawng nan kam sining hi a hmaan bak lomi vawlei nih a dolh cuahmahmi chung nan um caah hin Pathian rian i hlat hlah u. Nan Pathian nih aan chimtu hmasa hna nih zeidah an in cawnpiak hna, zeitindah an nuncan a si ti kha maw philh lai u ci ti hi thazaang a hei pekmi hna a si. Minung kan nunnak ah hin Pathian nih hin a kan sersiamtu dingah mentor a kan tuahtu dingah amah he kan i pehtlaihnak hin minung a kan serpiak lengmang cu. Thawngṭha na theihnak dingah hin hawikom pakhatkhat Bawipa nih aan pek cu. Pathian bia chimtu Bawipa nih pakhatkhat aan pek cu, a kan pek cio cu. Vawlei kan nun chungah hin Pathian nih a kan naihtertu hin mentor Bawipa nih kan pawng kan chiahpiak zungzal. Cu hna pawl kha hika hin Hebrew cakuat ṭualtu ṭialtu nih hin kha zumtu hna zong kha kha mentor an tuahtu hna kha an nunning zong kha ṭha tein i cawn u, zeitindah an zumh ning a si ti zong kha i zoh chih u ti tiang khan a timi hna a si. Hika hin ahodah mentor a ṭha bik vawlei cungah hin ahodah zohchunh awk a ṭha bik ti cun Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih lawnglawng hi zohchunh awk a ṭha bikmi si. Minung sersiamtu bik zong hi Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih nih voikhat cu ahodah mentor a va tuah ti si ahcun misual nu chun hmanh a ti a than ngam lomi, mi hmai hmanh aa choklet ngam lomi Samaria mi nu an zomhtaih bakmi nu kha ti a than lio pumpak tein a va kal i aho ka si ti kha a va theihter. Mentor a va tuah, a nun a va thlen, Pathian sinah a hruai, zungzal nunnak a pek. Cu bantuk in mentor an tuahtu hna kha zeitindah an zumh ning a si ti kha philh hlah u ti. Ka hin pahnihnak mentor a tuahtu a kan tuahtu cu Paul a si ve. Filipi a ngan pathum a hme hlei sarih ah khan zeitindah um ti si ahcun ka u le ka nau hna ka nawl cawn hi i zuam ko u a ti. Amah bak nih hin keimah ka nawl cawn kha i zuam u a ti. Zeitindah vun peh ti si ahcun zohchunh awk ṭha nan caah kan in chiahpiakmi hna a zul hna a zulmi kha i zohchih hna u tiah a cah ve hna. Cucaah cun minung kan nunnak ah hin kan pawng kan kam i a kan sersiamtu mentor a kan tuahtu hna zong khi Bawipa nih kanmah sersiamtu a thlahmi hna si ve cu. Cu zong tiang cun Pathian bia chung i kan kan umnak ah Pathian he kan i naihnak ah Bawipa nih hin mentor a kan tuahpiak zungzal ti kha vun chim ka duh ṭhanmi a si. A donghnak a pahnihnak pariatnak ah khan Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si. Khatalen kan chim si ahcun immutable, aa thleng bal lomi a si tinak kha a si. A si ahcun Pathian cu aa thleng bal lo tiah kan dihlak in kan theih cio, chim a hau ti lo. Salm 102 a me 22, next slide ah khan Salm 102 a me 24, cun Salm 102 a me 26, Salm 102 a me 27, makha pawl kha nan vun rel a si ahcun Pathian aa thlen lonak phung tampi a ṭial. Makha cu ka vun chiah rih lai. Kha a si ahcun Pathian hi aa thleng taktak lo maw? Bawipa hi aa thleng lo ti tikah a zei khi zawn dah aa thlen lo ti a timi si ti te kha atu hin ka vun zoh ka vun zoh ṭi hmanh lai kha. Bawipa hi Pathian hi aa thleng bal lo tiah Bible nih sihmanhsehlaw Pathian aa thlennak um cu. Genesis a ngan paruk a hme paruk in pasarih Pathian nih zeitin ti? Minung an sual tuk caah hin minung ka rak ser kha zeitin ti kaa ngaihchih a ti. Khattalen kan chim si ahcun a thinlung put aa thleng kho cu Pathian hi maw? A thinlung put aa thleng kho kha Pathian bia bak seh. Pahnihnak ah Exodus a ngan 32 a hme pahra ka vun rel lai, rel in kha. Atu cu na onh ahcun ka thinhunnak al in alhmi in kaan hrawh dih hna lai, cun nangmah le na tefa cu miphun ngan ah kan ser hna lai a ti. Pathian nih Moses sinah khan sui cawfa an biak tikah, amah kha an kaltak tikah a thin a hung tuk i al in alh i Kanaan ram ah ram ṭha kan hruai hna lai ka ti ko na tein Moses nangmah nih na ka onh ko a si ahcun ka thah dih hna lai te. Pathian kha Moses nih khan a si hlah ti hlah selaw Pathian kha a thah, Pathian nih khan a thah dih hna lai. Pathian hi a thinlung aa thleng khomi a si. Amos a ngan pasarih a hme pathum cun Bawipa nih cun a bia cu a let i a te kha. A bia cu a let i khattelei kan thim sia cun a thinlung put aa thlengmi si. Hihi cu a tlung ṭhan lai lo tiah a ti. Amos sinah khan an sualnak ruang an cung i dantatnak a tlungmi kha Amos nih a nawl tikah khan an cung i harnak kha a tlung ṭhan lai lo tiah a thinlung aa let e ti. Salm 102 a hme 27 Siman sorry Jeremiah ngan 26 a hme 33 chungah nannih nih nan lam le nan tuahnak kha nan i rem i Bawipa nan Pathian kha nan nawl a nawl nan ngaih ahcun a lung aa let lai i ti. A thinlung kha aa let lai i nan cungah ka tlunter lai a tiin aan hronak hna ṭhat lonak kha a lak ṭhan lai e. Cucaah Pathian cu aa thleng, a thinlung aa thleng khomi a si. A si ahcun Pathian cu zei zawn dah aa thlen? Pathian, a sorry, Pathian aa thlen lonak a zawn cu zeidah a si? Aa zeitik hmanh i aa thleng lomi a sinak cu a kan dawtnak zeitik hmanh aa thleng bal lo. Zei bantuk minung na si zongah, zei bantuk misual na si zongah, zei bantuk dirhmun te na si zong hin Pathian nih aan dawtnak hi zeitik hmanh a thleng lo. A pahnihnak, zeitik hmanh ah kaan kaltak bal hna lai lo a ti. Nan sinah zungzal in caan dongh tiangin kaan umpi hna lai ti. Cucaah cun Pathian nih a thinlung hi aa va thlennak tampi Baibal ah a um ko na tein Pathian nih a mi hna sin i zeitik hmanh i aa thlen lonak a hmunh zungzalnak cu a dawtnak aa thleng bal lo. Zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo. Nangmah hi na sual tuk ruangah Bawipa nih an kaltak lo. Keimah hi ka ṭhat lo tuk ruangah Bawipa nih a kan kaltak lo. Bawipa nih zeitik hmanh kan kaltak hna lo. Amah fuh le amah a panhmi paohpaoh kha Bawipa nih hin a zungzal in a, okay, a welcome zungzal hna, a hngah zungzal hna ti hi Pathian nih a kan dawtnak le a kan, kan, a kan kaltak lonak kha zeitik hmanh ah aa thleng bal lo a ti. Cucaah cun a donghnak te ah Hebrew 12 a me pahnih ahcun a zungzal in kan zohchih awk a vun kan pek i Jesuh ka fek tein i zohchih usih. Amah chungah cun kan zumhnak cu a hram thawk in a dongh tiang um. Amah a kan dawtnak hi aa thleng bal lo. Amah a kan umpinak hi aa thleng bal lo caah hin amah chungah hin kan zumhnak cu a hram thawk in a dongh tiang um ee. Hebrew ngan 13 a hme panga. Zeicahtiah Pathian nih kaan kaltak bal hna lai lo i kaan hlaw bal fawn hna lai lo a ti. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuah piak ko seh.